Yes. Tikulandireni ndithu tili live popano makamaka pa low profile Malawi connect page komanso ti live pa YouTube ndithu makamaka kuti tifotokozepo kuti kodi maaudio amene akuzungulira ndi wotani ndithu lelolo ndithu ndi mzimayi otchuka kwambiri patakali pano amene ali mkamwa ndithu ameneyo ndi Pido International malo pano pali anthu mwina pali anthu ambiri ndithu ochulukirapo mwina tingonena kuti apatseni moni anthu amenewa kuti mwina tione kuti kodi tikambe bwanji maaudio amene akuzungulira inuwe mwaona maaudio amenewo mwamva zimenezo komanso tinaonanso kumodiso kumenenso anthuso anasonkhananso anthu ochuluka kwambiri a UTM choka kundilandi akuti njala bwana ndeno tapatseni moni anthu tisanapite patali. Chabwino muli bwanja Malawi anzanga mwatandalauli mwa aswelele timatero aswelele ife taswera bwino ndithu muli bwanji kwina kuli konse kumene mukuti mvera pano pa low profile pa chimwene athu okonderedwa Akonex tikulandireni pano ndithu ife tafika pano kuti tiyankhulepo pa nkhani zimenezi za ma voice note amene ndithudi akuyenda ndithu amene aini yake ona bokaliati afoma ona bokaliati titero titerotu nena kunena kuti ona busumata ona bolipobe koma sisi kuti ndi ukoma ona busumata aya uluze kaya utani ona busumata ndimene amapangira zimezo ndimene timapangira ku Malawi koma sinanga ife tili kuziko kwina kumene timasowa kuti akachoka amene uja ndifoma palibe so kuti uona labo kuti kulemekeza so titero ndi mmene ndithu zikukhalirira kuti anavomereza kunena kuti maaudio akafika kwina kuli konse so kutanthauza kuti anapereka ufulu oti ife titheka kuswa kuyankhula so ndi chifukwa chake tabwera pano anthu ena mwina mwamva za maaudio amenewa anthu ena simunamve komano katikati mwa ndime katikati mwa zokambirana tikhalenso panopa kuti tiphulitse maaudio amenewa kuti mwina mumveso inuyonso kuti from there you can make a decision kunena kuti kodi zimenezi ndizoyenera kapena ndizosayenera pakhalenso kuti tikapheso zinthu zinaso tigundeko kwa Alexis Kamangira tigundeko mwinaso kwa usiso kuti zikhala bwanji tigunda malo osiyanasiyana komano nkhani yayikulu imene tabwerera pano ndi maaudio amene akuzungulira Akweni kunena kuti iwowa sangapitenso ku UTM over her dead body kapena mpakana mayi yawo kapena bambo awo atadzuka kumanda zimenezo zimene zingapangitse kuti iwowa apangeko campaign for UTM. Pido International munamva Akweni akuyankhula zinthu ngati zimenezi. Ndamva ndithu maaudio onse awiri amene akuyankhula ndi anthu ena ndi mmene zakhalirira mmene kusankhidwa kwa kabambe mavotsi maaudio awo mukuoneka kuti iwowa ali okhumudwa ndithu chifukwa sadadikirire kuluza samayembekezera chifukwa chonena kuti iwo aja akudzitenga kuti ndi nkhalakale za dzipani ndiye adali ndi chikhulupiriro kunena kuti atheka kusankhidwa president sikungachoke wina kuchoka kuchoka ku DPP ndikungobwera ku UTM nthawi yomweyo ndiye kuti iye uchakutenga kumpasa upresident kwa iwo aja zikuoneka ngati kuti mwina iwo aja kabambe agula ndithu anthu awo kuti mwina mpaka na zipezeke kuti mmene zilili muja nawo mukamvesera maaudio zimwawo ineyo ngati munthu amene olikonda dziko langa ndifuna ndiyankhuleno ngati munthu amene olikonda dziko langa chifukwa pa mayambiriro amalawi timvesesane kunena kuti if you go ku page kwa Councillor Alexis Kamangira if you see he's an advocate ngati mukumupanga follow chifukwa tipanga mix zakamangira ndi zandalezi chifukwa ndi zinthu zonse za corruption is involved in everything that is happening ku Malawi so ndifuna ndizipanga mix kuti anthu apange understand chimene ndikunena mukapita ku page kwa Alex akumalemba kunena kuti Thabo Nyilenda Attorney General my friend arrest him now
He is not stopping saying he is the friend in another way, like a brother. Komano, because of the corruption he does, he's not happy with the things that he's doing. Now, Alex is standing kunena kuti munthu uya kuchita cholakwika, so tizaima ndi kulongosola pa cholakwika chinechi chonse chimene tikuchiona kuti apapa pakulakwika mwakuti. For example, pangani imene yachitika yaona Bukaliati yoti atulusa ma voice note. Number one, ineyo ineyo pandeka personally, what I can say ndikunena kuti ndikuona ngati kuti kodi mulipo mpolo mwachoka pomwe pano nakusiyani kuti anthu azikuonera pafupi. Iya ndimafuna kuti anthu azikuonera pafupi. Chabwino. So chimene ndikutanthauza kunena kuti timvesesese kuti kodi politics ndi chani. Tikamvesesa kuti politics ndi chani, ndiye timvesere ma audios anti athu amene ali aonabo afoma ona Bukaliati. Politics anthu ngati mukunena kuti mufuna kugwirira ntchito dziko, imatanthauza kuti inu ngati mwawina tiyerekeze inuyo Ford mwawina, ndiye ngati mwawina a UDF aluza, palibe chifukwa chonena kuti a UDF mukwiye ngati kuti simukugwira ntchito ndi chani ndi a Ford. Inu ndi aku opposition koma mukuyeneka mugwire ntchito hand in hand ndi anthu amene atani, ndi anthu amene awina aja. Chifukwa chani nonsenu mukukanganira kuti mugwirire ntchito Amalawi pokonda dziko lanu. Musaonese kukwiya. Mukangoonesa kukwiya pamene paja pamene ife anthu amene tibaona kuvutika kwa amphawi timati mbaviness, the spirit of mbaviness, because obviously akufuna chipani chokha chimene chikulamula, chifukwa anthu aja ali ndi access to everything including kubati kunenaku, chifukwa kuba kumene akulongosola councillor Alex Kamangira apapa ngati mwamumvera video yake yadzulo wakamba kunena kuti tangoya tikuyamba ndi ku judiciary tikamaliza we are attacking everywhere. That is what exactly Malawi is needed. Chifukwa everywhere mutikanenanso kunena kuti tinene awazipaniwa kumene kundiye kuli ma mafias, ma gangsters that are supposed to be locked. After locking, put the lions in that prison and take the keys. Tizienda nawo kuli konse mikango itanena wanthu amene wandamena unongesa dziko komasongonaso momwe moso ngona momwemo mikango ngona china chichencha tiger wala tiger zose close it in there aonane nazo maso ndi maso aione nyekwerizim. Now what am I saying? Muntu amene wapanga ndale nthawi yaitali ngati ona Bukaliati, ma voice note amene aja was not necessary in the first place. Koma mukandifusa kunena kuti chimene ninganene ineyo ndi chani, chimene ninganene ine ndikunena kuti andalewa ndi anthu oyipa. Ineyo if you ask me about my voice note amene wawa chimene ndikuona ngati kuti kumangidwa kumene anamangidwa aona Bukaliati kudali kuti phimba m'maso ife Malawi anthu ali pamodzi. Zitheka kutheka kuti iwo aona Bukaliati ali kumene kumanthu MCP kukuti anagulidwa kuwachatapula chifukwa kuchoka kwa Chilima amayi amene aja akhala akuyima molimbikisisa mtima kuti tiye tipange inquiry, tiye tipange chakuti zokhuza Chilima. Ngati mukumvesa mu audio muja palipena pake ayankhula kuti Chilima yalipo, that's not her. Ndiye kuti kuyambira kuti tumvesese ma voice note amene aja kuyambira pamene amangidwa Akaliati pa she changed from that point. Ateka kukhala kunena kuti it might be kuti she's been sold. She's been sold. I mean, kumalawi ichina chili chosendi cha drama. So what can we say? Corruption paenda chinyengo chimene mwina iwacha landira drama kuti iyai apapa inuyo mkuyeneka mkhale ngati mwakhala uje ni mwakhala chete. At the same time we can say kunena kuti achimwene ndali ndizopya za ku Malawi. That is apena pake mpaka anapitiriza unena kuti should I suffer for somebody who is dead? Pamenepo ndipana kuti that's not her from the time that Chilima left. Mwandime ndipandi kuti ndali ndizopya. We have been tricked. If we have been tricked, but we do not understand. They are trying to trick us, but at the same time they cannot trick us because we know the 100% of Malawi everything is corruption, is corrupted. So we know they cannot trick us unless anthu aja kumuzaja oti mwina akufunika civic education kuwaphunzitsa kuti adziwe
chifukwa tu achimwene ndifuna ndikuwuzeni zonse zimene ayankhula olomwamve voice note yachiwiri imene akunena kuti siningabwerere ineyo kuwagwirira anthu awa ntchito over my dead body, kuti mumveso akuzayankhula kunena kuti excuse me, azayankhula pena paja kunena kuti word imene lili landisowa koma I will remember ndichifukwa yake ndikunena kuti politics is a dirty game. Iwowa akuziwa chimene chachitika. It might be she's been silenced. Ayankhula unena kuti I can't be running mate. I cannot be opposition. Ndipange suffer. She can't fight for Malawians when she's suffering. Exactly. Ndiye kuti ku opposition kwa kanthu akakhala ku opposition kulibe ndalama. Akakhala mboma ndi umumene tikunena kuti akungotoma pali posta anthu okuba. Tinene choncho kuti mumvese tisayike corruption because people really don't understand kuti corruption ndi chani tikamane corruption ina amapindika. Chifukwa corruption ndi chizungu cha ulemu. Koma tikunena kuti anthu andi okuba. Chifukwa munthu amene ukufightira Malawi, you don't look let me tell you for example. You see Menalili councillor, I'll give an example. Menalili councillor Alex Kamangila amata kuwathandiza anthu ena without making them pay. Chifukwa chani akudziwa kunena kuti okay, this is my job and uyuyu ni munthu onena kunena kuti I can take up this case and help munthu uyuyu mpaka na apezeke kuna kuti watani wathandizika because the person might be poor or something like that. Now, what am I saying? Munthu amene akubwera poyera ndikuti izi zikafike kwina kuli konse ndikuzayankhula kunena kuti sindinga makazuzike ine sindingapite ku opposition munthu amene yoyo safuna kugwirira ntchito Malawi. She has been at opposition as well. She's already out opposition. To make things worse, somebody said MCB can give you 200 million kuti mupangeli cover ndalama zimene wawe akutiza jepe. Mwaona? Akutiza jepe ndalama 200 million akuti ya jepe. I can't do that. 200 million ya jepe ndalama zambiri mbili. I cannot do that. 200 million ndi ndalama zingati inu ya chimwene pa Malawi. Ine ndalama 200 million akanola ine sinaibira manyumba 5. Ukozo manga mwina manyumba mwina sote. You can even build a lodge and put people to learn business and employ Malawians. Yes. Yes. Akudziwa kunena kuti MCB you can pay that. And they are capable of paying that amount of money. And ndalama perekezo ndi mitsonko ya Malawi. Ndi mitsonko ya Malawi. That's what I'm saying. Kunena kuti nothing else like kuti kupanga kufira guilty kunena kuti kodi mukuti 200 million akhozo ndipatsa aitenga kutiko. She has got no guilty. Angoganiza undipeza kuti bola atandipatsa mwakuti ani kuchita kunena kuti ineyo mwina mavoti yanga wandipatsa ndi Saulo siyo nanga bwanji Saulo siyo kumandako walola bwanji kuti anthu andipatse 21 vote. Mwaona? Okay. So ineyo when it comes to voice note ya Galiati aoneseratu kunena kuti she's a good woman. She has fighted when it comes to gender-based violence. With the time she was a minister, she did a good job. But with this voice note, zimene ayankula ndisanami ndizo chitisa chisoni chifukwa chonena kuti kungokana iwaja kunena kuti siningakhale ku opposition, that is kukana kuti siningagwirire ntchito Malawi. Kutanthauza kuti chani, this should give us an eye of saying kuna kuti anthu amene amakhala mbomawa kuli zazikulu zimene zikuchitika kuli in short, let me tell you, kuli mbava 100%. Ndisabise soma wanthu andale ndi anthu okuba ndi chifukwa chake akukanganira na udindo, they are not there kuti agwirire ntchito Malawi. Tizayima pa chilungamo chifukwa chonena kuti amphawi ambiri akuvutika, the disabled, the elderly, ana ang'ono anthu oti osowa aja. These people amapempha ndalama kumayiko akunja, ndalama zimene zimakafikira mmatumba mwawo. Nobody follows up. Manifestation. Ineyo ase usanapite patali, I should salute you. Salute you. I know kunena kuti ndakali yati ndi mwina kaenda ndako komano you are so close.
But you can come down here and still talk about her and still pick up something negative about her. Achimwene ineyo mukamva kuti inuyo mukamva kuti piriranitu akuti wasokoneza failo imozi. Nje if you want to treat me like my this one is my sister, I'm protecting her. You cannot talk about this about Pirirani. You are kidding me. I will never learn. I will go and do it next time. Manifesta tima imaba chilungamo. Inuya chimwena connects mwaskoisa mafailo 7. Au kampoyela connects banda ndima chita nae ma live uja wasowesa mafailo 7. Ifeyo sitisekerera chifukwa mafailo amene ajanda amene akupangisa anthu olemala kuti asapeze njinga, amene akupangisa anthu azigogo kuti asapeze chakudya. Sindikupangani protect, because if I'm protecting you, then I'm killing millions of Malawians. Akaliyati ndi munthu amene wagwirira ntchito bwino amalawi koma afuna ipise pa mapetopeto. Sama yeneleka kukana, sama yeneleka kuonesa kukwiya. In another way, my voice note amene apangaja mukakhala pansi ndikuamvesera, that's where Malawians mudziwe kunena kuti amalawi tili pamoto. Chimene ndikunenera kuti amalawi tili pamoto, anthu onsewa, anthu amene wawa ambiriwa sakubwera kuzagwirira ntchito amalawi. They are coming to benefit for them and their families and putting in their pockets. Ndichifukwa chake onsewa muone ku DPP kuli kukangana. Kumene ku UTM aliyense akufuna udindo. Kodi inuyo anthu inuyo aliyense mukuti akafuna udindo. Chimene chikukupangisani kuti osapasana mpata. Ndikumverana kuti anthu inuyo ngati mukunena ndi kuti dziko lanu mumalikonda. Anthu onsewa they don't love dziko la Malawi. No. But awawa muonesese ndichifukwa chake amalawi. They are there for their tummies. For their stomach. They are for their tummies to feed themselves, not Malawians. Ndichifukwa chake muonesese kunena kuti amalawi it is high time aliyense panopo ndikupempha Malawi wina aliyense kunja uko amvesese chimene akupanga Alex Kamangira. It's not for himself, it's for every Malawian, including them even andale wa they are affected. Chifukwa anthu amene wa akafa mibado yawo follow ikubwerayi izakhala mu dziko limene it will be land with the criminals and okuba osadziwa kunena kuti ndalama izi zitalandira tiye ndikonze dziko aliyense have to go and work. Aliyense azigula yekha akapanga ganyu for 200 kwacha. Everyone should manage to buy food by himself or herself. Ndiyeno chimene ndikupempha amalawi kunja uko ndikunena kuti andale awawa asatiombanise mitu. Tikamanena kuna kuti kumalawi tifuna revolutionary letu ndi amalawi aini yake. Amalawi ngamene ali ndi mphamvu zowaika anthu aja pampando ndikuwachosa. Ineyo ndikutse ne? For Akariat. Dikira nini muyanke Franki. Akuti ndiye titani apa titenge asilikali. Asilikali panopo aipilatu. Asilikali panopo they are being used. We cannot even use asilikali. Asilikali panopo they are being used. Chifukwa chonoti asilikali ndi apolisi anasankha kukhala anthu onena kunena kuti amakhala azipani. Panopo they are being controlled by the alliance that is running right now. Ndifo chake muona Malawi ainake adziko atapita kuti akapange ma demonstrations. Those people anatumiza anthu amene ananyamula zikwanje kumasoko a polisi anangoima. A polisi osachitaka anthu ngati kuti amene anapita ku training ndi anthu amene aja ananyamula zikwanje aja. Pamene a polisi aja ndi amene anapita ku training koma kungoima nkumaka ayang'ana anthu amene aja. Why? They have been given the power by the ruling party. The Tons Alliance that is there now. Komano kuti mumvesese kuti kodi Tons Alliance ndi ndani? Ndi pamene mutazoona anthu amene ajawo si kuti ndi mabwana. Those are the servants. Servant adziko amene without Malawians they cannot be in that position. Zosezija amaiwala. Ndiyeno amabwera 2025 is coming. That's when they are coming to be giving you 2,000 kwacha. I'm saying 2,000 kwacha itenge ni muigwirise ntchito but never give them your vote. In another way, don't even give them the vote. Asa kunamize nkuti ngati musavote hapa ngalani omwewa you vote. If you cannot vote, ngati Malawians, Malawians the 28 districts can decide not to vote. Akhala omwewa chifukwa chachani. Chifukwa chonena kuti sanga khale omwewa. Ati Kariati is just bitter. She's not patriotic, just like all politicians. Yes. So, what am I saying? Amalawi wina aliyense have to understand this mene akupanga Alex. Chifukwa ntchito imene wayamba Alex ndi ntchito imene wagwira kukhosi. Andale onsewa ma department onse kumalawi kunaipa kwino pena pali ponse panopo.
mwandimvisesa kumalawi kunaipa ndipo it is very sad to see achinyamata mwina pano pa social media kumafuna kuti azimpanga attacking uchanyamata Alex Kamangira. Let me tell you, kumalawi it's very unfortunate because kumalawi every department panopo kuli anthu okuba. Pido, don't mind them. Most of them who are attacking Alex Kamangira, it's just they are looking for followers. So they are looking for followers. They have no proper reasons for attacking him anyway. So it's okay. Yes. So chimene tikuyankhula ndi chani? Tiyani timpange support Alex in any way you can support. There is a GoFundMe page yoti atheka kumpanga support chifukwa majaji amene ajawo akangochosedwa anthu okubaja. I mean those criminals akangochosedwa because they are criminals. Let me tell you. Excuse me. To them they feel like we are educated. That's not being educated. Let me tell you, anthu ambiri amene akuwapanga expose amene akuwatchula aja ndifuna ndikuwuze kuti they are criminals that are supposed to be in jail. Kuti kumene kujako anthu amene ajachosedwe si anthu ophunzira iwo aja. Munthu ophunzira, for example, ndikuwuzeni munthu ophunzira panopo education, that is Alex. He is educated because he's trying to practice what he went to school to study. Pamene ena onsaja amalandira zinyengo kumatani kukulowa makampani oti did you hear him talking about 54 billion mene amapangira aujene anthu kuti abere ndalama? He's trying to explain to Malawians, and Malawians right now aliyesa kweneka asegule makutu, have ears, the spiritual ears for you to understand, because God has given us the anointed son, a whistleblower who is ready to open up our ears. Let us fight for our country. These politicians and Antokuba, they don't care about us. That's the truth. Ndikulandire. Chabwino. Zose wayakulazi zona zoka. Ane ndikufuna ndipange analyze. So pano kunena kuti kodi iwo aja kunena kuti ali ndi 4 or 5 options. Ali ndi option yopita ku MCP ukakhala nduna, ali ndi option yopita ku DPP ukakhala running mate, ali ndi option yopita ku UTF sizuzika kuti kodi akhoza kukhala chani ka running mate ka vice president ko chani, ali ndi option yopita kwa Ford kutengera ndi wacha ndi akwafusanya matawo kunena kuti kodi option yeni yoti ndipange ingakhale iti. Ndiye ndifuna ine kunena kuti Akweni ngati anthu ambiri m'Malawi muchamo amakhulupirira kuti Chilima anachitophedwa ndi chifukwa cha Akweni. The Akweni mene anapangira handle situation kuyambira mali asana ikidwe chani anthu amakhulupirira kuti Chilima anachita duphedwa chifukwa cha Akweni. Chifukwa not iwacha anali forefront imene amapanga ma press briefing chani kumena kuti ya tufuna inquiry tufuna chakuti ndiyeno ku MCP I can't see MCP while ndilai wacha kunena kuti welcome. I know kuti politics is a game of numbers, but iwacha ngati panopa zinthu zinafika povuta kwambiri kwa MCP kuja ngati anthu akudana kwambiri ndi MCP Akweni contributed. Mwaona? Ndiye kuti iwacha ndinena kuti anthu avomera kunena kuti iyayi Akweni bwerani apa mukhale mpando akuti mwina amachita runena akuti mwina akhoza kundipatsa running mate kumekucha vice president kwa MCP Akweni. Guys, tinene chilungamo kuzisankho za UTM zichazo Akweni anthu amene mukutwanira apa mukwaona Akweni akukhala president wa dziko chifukwa chakuti anthu amene amavota ku UTM amaona munthu amene angakhale president wa dziko. Are you telling me Akweni amaganiza kuti angakhale president wa dziko? Anthu ndikumana kuti Patricia Kaliati president of Malawi. Are you telling me that? By faith, iwaja by faith, that's what he was thinking. Chifukwa chonena kuti anakhanga iwaja ndi zimene amaganiza akhanga ndi asunga chipani chija ngati ankhala kale. Okay, asunga chipani. Yeah. Asunga chipani. Mwina titatiso tifufuze oseku kuti tifufuze bwino. Sikonzotheka kunena kuti akabambe anabwera kumene kuchako chifukwa cha Akweni achawo anapanga invite. Komano that time Akweni acha samaganiza analibe maganizo onena kuti wachawo adzayimirira pa mpikisano wa president. Mwaona?
Atabwera ndi magazi amene aja pa president anapezeka kuti ayamba kuwada ndani akabambe aja. Maona. Komano I think I know the welcome imene inachitika kwa akabambe aja. Akweni sanali chonchicha. Akweni anali mwanthu odi she's happy ndi kubwera kwa ndani kwa akabambe. Anali happy kwambiri kunena kuti anali mmodzi mwanthu amene anali happy kwambiri. Komano ndapezeka kuti from nowhere ayamba kusintha maganizo akabambe akapanga ichi iwaja kubwera ka crash mwakuti akapanga kenaka anapezeka kuti matimu aja ambotani kugawanikana iwaja ataonetsa intention yoti akayima. So ndimanena zonena kuti analyzing makamaka iwaja kuti kona kuti iwajawo angafithe patipo ku MCP. I don't think iwaja angagwire ntchito ndi manganya ku MCP kuja kungakhale ili game of numbers. Ngati ijayo inagawikana kwambiri ndi chifukwa cha manganya ndakaliyati. Anthu amene achawo samona na diso ndi diso. Mukuona pachana akaona zipangizo za ku kitchen akuti ine ndithiko, wina akuti ndine poto, wina akuti ndine safuria, wina akuti ndine chipande, wina akuti ndine mbale, wina akuti ine ndine spoon, wina akuti anagawana ambiri. Wananga ndikunama kapena. Mukunena zona. Ndikunapanga kunena kuti akabambe akuti iwowa ndi mbale ya umene. Zimene munena zondizoona. Anagawana mayina anagawana chifukwa chimenecho. I don't think when MCP kuja they can be happy kuwalendera amaika liyati nkunena kuti maika liyati khalani apa muzilumikira zina kwa manganya ngati vice president chani amaiko usi. I can't see it happening. Okay, in another way, mmene mwanenera ndikugwira ni pang'ono mmene mwanenera apa kuti ngati ku MCP isangalandire manganya and this and that. That's where I'm saying kunena kuti amalawi asegule makutu uzimu kuti azionesesa zimene zikuchitika. Politics is a dirty game. Excuse me, it can happen kunena kuti iwaja is being sold out. Kunena kuti okay, what I'm looking at kutha kugwa kwa DPP afford UDF ndikuzabwera UTM. You can see kunena kuti it's obviously mene zikuonekera kunena kuti it's like kuti tikubwerera so ku dictatorship. Mwandivisa? Chifukwa chonena kunena kuti it can happen kunena kuti ife anthu ife sitikuziwa koma ndifuna ndikuzeni kunena kuti andale awa tiziaopa. Andale awawa amatha kunja kunoko nkutionesa kuti asambwazana. Koma akangopita mwandimva usiku amakhala ali kudyera mbali imodzi kusinthana ujeni timati chani kumenyesa machani ujeni chess kumenyesa mabotolo they flock together these people. Anthu awawa akugwirira ntchito limodzi. So they can come kwa ifeyo ndikuzaonesa makhalidwe ena ake ife kumati anthu amene wasali limodzi anthu awa ali limodzi osewa kuziwana achina kabambe osewa amene wawa they know one another. Apa ndingomuyankha uyu mukuti I think innocent walemba kunena kuti Alex Kamangira is playing games barefooted. He will not succeed with what he's doing. Alankhula koma sizipula anthu. That is what you are thinking because you don't know what he's doing and you don't know the team that is helping that is helping him. You understand? So you have no idea. The problem of you people, you want Alexi kuti apange provide mwina evidence for 2 days. Kuba kumene kwa kubedwa 20 years. Ena fetsana bereke posto. That's the problem. And to inuyo muli pachangu kuti simukupanga understand it's a process, it's one step at a time. Kujudichane kumene mkunena kwa anthu amene ajawo ndi anthu amene kuti olumukamanga pereka ma compliments ajakuyeneka akafike kumene koko. Inuyo anthu inuyo ndi amene musakudziwa muli pachangu posanyeneka kuti mukhale pachangu because including you, just to say that word you need to cancel it because you are affected. What you have to know is ndakatangale wachitika zaka more than 20 years. You don't expect Alex to give you information for 2 days. No. Even Alex get safunika evidence ineliyose kwa muntu chifuna kuti mmene imendela law umatuka ukamenya defense ina akeso anthu ajamabwera kudzayipanga counter kudzatenga kuti wabweretsa ichi ife tibweretsa chakuti unafunika ukapanga zimene zijazo mkhoti basi osati kuyera panopa azinena kuti kuli nkhani yakuti
kuli nkhani yakuti kuli nkhani yakuti kuli nkhani iyayi zimenezo ndipo inuyo musayankheso anthuwa musayakhe tiyeni tikampeza Goliath apa panakali pa okay ku DPP Goliath analuza mpando wayo MP Goliath panakali pano CMP I don't think kuti atati abwera ku DPP mene akuneneramo DPP ikhoza kuwalandira ndibwerere pang'ono mwina ku MCP kwa MCP akhoza kuwalandira for sake kunena kuti anguonetsa kunena kuti that's the end of UTM azimaganizo awo kunena kuti chani komano sikuti angapange trust ndi mmene anakwira muja iwaja kunyoza ucheni ndipo ma video clip alipobe waja akuimba nyimbo kuzuzu kunena kuti chikangawa sichidzakhala kale ma video amene tili nawobe we still have them. Tidzapanga share nthawi yoyenera ikadzafika kuti atani apite kumene tidzanena ajamemba chikangawa ajoinaso chikangawa ndio nawo sanali mgulumo koma jina chilima sama dziwa so exactly pamenepo tichoke ku DPP akhoza mwina kuwalandira komano kuti DPP ingapatse running mate iwo ajawo kumati running mate wa DPP I doubt for what kuli anthu azeru kuli anthu amene akufunika ndikuyankheni pamene popo I had another live the other day when I was when I sit down I was thinking remember I was a diehard what DPP I mean I supported DPP koma I had to decide to kutuluka after the Tonse Alliance. Why did I decide kutuluka after the Tonse Alliance? Ndimazifusa I mean it was hard for me kuti ndituluke DPP and not diehard what DPP komano what am I saying anthu awawa DPP they are very disorganized anthu akukanganira na maudindo ku DPP I don't think kunena kuti Goliath angachoke ku UTM apite ku DPP ndiye iwaja mukuti azikapasa kuti running mate whatever mene achina kujeni ku DPP mene anthu alili panopo aliyense akufuna udindo that's what I was saying. Yes, I had a live video whereby I was saying kunena kuti kodi what will make Malawians to vote for DPP back in government? Why? Because one thing I've seen DPP still kusinta. DPP still have the people. I mean, and I'll give you an example. I'm not because it's there. Kule achisala aja enda chisala kunena kuti yeye alibe mlandu kule aja mukuti ndani achaponda kodi kumesa kudaza pia office imene mapepa lana so ndithu nkhani zokhuza chimanga kuli aujeni mukuti ndakuli achina mukhwito and this yes these are the people amene amapeza kuti munthu mmodzi akuyendera magalimoto 50 anthu koma mamaliza kufa ninja munthu mmodzi ali ndi magalimoto 20 munthu mmodzi ali ndi chani anthu awawa these people are mafias you understand but they are still there so what will make Malawians to vote for them to bring them back in government Why? Because until they don't Malawi we don't understand siti maona kumamizi kukufunika kunena kuti tikuyeneleka anthu atapase what do we call tikuti chani tina chosa tikufunika civic education anthu akuti adziwe kuti anthu andamene ali ndi mphamvu chifukwa chonena kuti even tikumamiza anthu samadziwa kuna kuti they have the right kumpanga impeach or kumuchosa uchandani member of parliament ndi pamene paposo tili pomwe paifwa tukambaza ndale ndi abwerere ma member of parliament anthu amene wande oipitsitsa because let me tell you we can point kumati president ndi oyipa president amayipa chifukwa cha anthu amene amudzungulira kwambiri for example I'll tell you president ama choose a cabinet akashuza cabinet ija kumakhala ma MP ajawo MP wakuti amayimira chikuli wadi MP wakuti amatani anthu amene ajawo akasankhidwa ma MP amene aja they don't care about the community that has choose them to go to the parliament anthu amene aja alibe ulemu to the communities imene yapanga point kuti apite ku parliament amapasidwa money for water development fund amapanga follow ndindani kodi zimene ndrama zimene amagwirisa ndi ntchito amapasidwa ndrama community development fund ndrama zimene amapanga follow ndindani amagwirisa ndi ntchito
ntchito kozitu mmizimu mmayeneka muyambe kukonzeka ndi ma member of parliament pamene anthu ku social media tikamaona agogo ali ndi njala koma member of parliament azibwera ndi kuzayankha awanda agogo a mmudzi mwanga ndipo ndidakafikira I tried with the community 20% imene ndinapasidwa kuthandiza mwanimvetsetsa kuthandiza ndithu kuti muzi wanga the first people to look after their communities are the members of the members of parliament, but these people are not there. These people, they don't care. These people are filling their stomach. These people, they're just looking good. I should build for my family. I should what? Ndichifukwa chake akuyenera anthu amene wawa kupangidwa investigate. Kukufunika investigation ija yoyipa ija. Yeah. Ndikulandireni pamenepo. Mwandidula ndili process yopanga analyze kunena kuti where kumene iwowa akaliyati angapange fiti ndikutiko. So ku DPP ndi kumene mwanenazo. Ku DPP iwaja analuza mpando ndi munthu wa DPP. Okay, musanapitirize kaye tamverani. Mwanena kunena kuti kodi akaliyati kumene angapange fiti ndikutiko. The problem with us Malawians is that you still want to go to Agaliyati, akhale ndi position. Why? We have Achinyamata. It is time for her. Ngati zakanika panopo. Let her rest and enjoy. Let her stay home and enjoy. This is not chieftaincy. Come on. That's where I'm going. That's where I'm heading. That's where I'm heading. Ine ndikudziwa zona kuti iwaja ku DPP kuchako. Analuza mpando ndi munthu wa DPP. Arapita ku UTM. Ndiye pano achoka ku DPP kuja afuna bwereso ku DPP, achoka ku UTM afuna bwereso ku DPP. Munthu amene analanda mpando wacha is not ready to lose that position for her. How is it not kale MP? Umakhala zotheka kunena kuti anthu akuganizire maudindo ndi zina. Ndiye iwaja alibe chipani nangasi ku UTM ko is just a member. Alibe udindo wose CMP chan. She is valueless. Alibe value ina liyose panakali panopo. Mwaona? Ngakhale meka kunenera modio momu chakuti I'm too big for this. I'm too famous for this. Ndine munthu otchuka kwambiri singatenge zimenezi. Ndi mtima kulephera kuvomereza kumene koko. Ndi pamene ndikunena kuti pamene pakuvuta ndi pamenepo. Kodi kunoko for example atayamba kunena kuti Biden wakula anatani. He didn't resign and leave the office. Chikuvuta ndi chani wacha apa zandikanika kabambi watenga apa zanditanika kabambi. Why can't you sit down? Agaliyati mwina she's near 70s. In her 70s. Kuti mwaona Agaliyati zithuzi zijati mazona zija. Kumano pali zithuzi zina zimatuluka. Kuma chitodzo kuti Agaliyati I think this is true Kaliyati. Osalizanu zazima izima makeup chan. Kumatuka zithuzi zina zimene mmadziwa zona kuti uyu nde Kaliyati weniweni amene tikutani tikuyenera tizimudziwa. Okay. Yes. Apite kwa Ford from nowhere. Ford ijayo ndiyo khazikika. Singangotenga munthu for sake of kutenga munthu iyayi. Kuti hayi ukhalelani mwe. And for that matter, Ford payoka tikumachita sokuoneka kunena kuti mwina ikhoza kuphatikizana ndi DPP. Ndiye iyo je kapomeleze kuti Akweni bwerani apa mutenge mpando wakuti ikupita so ku DPP. Iwaja akalemekezedwa. No, ndifainduna kuti ndifo chake anthu ambiri sipanga understand. You see mmene ndilili neyo. If apa mwandikana, I'll sit down and enjoy and relax because it has been quite a long time. Kaliyati has been in government. We thank God for her service. We appreciate her service. Komano zikafika po voter. Don't force it. I mean, uje yokakamiza maswanya achani mpika eti? Mpika, yeah. Ari, she's only desperate for udindo and money not to save Malawians. Sad reality. And this is the truth. That's what I'm saying. Kunena kuti panopo adakangovomereza kunena kuti ababa zafika apa. I think it's time. Chifukwa amanena kuti kodi mesa you said we are the God-fearing country. Kodi mesa amanena kunena kuti we should thank God for every situation. I think this comment is fitting her well. Yes. This is exactly. This comment kunena kuti well. You know, I think career is going to an end.
chifukwa chakuti No, MCP iwowa akuyeneka azipange. Okay, you know, kodi munthu kuti umatha based on what you have done a very good job to people, but only mwina chinthu chimodzi kumati ukangolakwisa anthu tusamayang'ana zabwino zimene wapanga koma amaona the point yolakwika imene iwe wapanga. So ineyo, for example, what am I saying? Akaliati pamene zafika apa anakapanga zonena kuti you know what, I think it is time I put my resignation in politics down. anakangokhala kuja ate Akhale ku UTM komweko. he has got there to respect kumene kuja ku UTM kuja anthu amalemekeza ololelo latana kuti akhale running mate. People will still gonna accept her kunena kuti yes akhale dijani running mate. Iwaja akuona kuti aluza ndrama zambiri pa nthawi iyi kaya mapatsa ma delegates kaya maendera kaya matani kufika ponena kuti 200 million yachepa. Inu pido 200 million yachepa afuna ndrama zingati? Even minister amalandira ndrama zingati? Olada tapatsa minister ku MCP kuja kunena kuti minister chabwino tikupatse no minister ndikunena kuti apatse 200 million pakamodzi ndikusankha minister kuli bwino kupatsa mwina 200 million pakamodzi. Ine kwantenga 200 million yo pakamodzi basi nchite cha kuma kuti yachepa ndrama imeneyi ati yachepa pamene muziwepo kunena kuti mbavinese ndi mbavera ndrama yachepa koma iwo akufuna kulowa kunkati kumene kulamula why chifukwa 200 million nkandrama kochepa koma kakhala kumkati koko ndiye kuti nkumazifunse kumkati koko kumachitika chani chito kakamira kukana MCP anakakhala yena anakaonetsa Akaliati kuti zimene anachita zimene anaonetsera miserable life imene ili nayo iliko ku MCP panopa Akaliati anapanga contribute chifukwa zimene amanena kumene ndikuuzani inuyo mwina simukuziwa. Akaliati anapanga press briefing ndikunena kuti president anena kuti tufuna tipangitse commission of inquiry akuti feyonso UTM ifeso ni maganiza zomwezoso inu mmaona ngati mmati chani ndikuayimba nyimbo MCP ajawo anayimba nyimbo zambirimbiri zosaneneka anakamba zambirimbiri zona kuti anthu kumombera manja mara Akaliati rani ayankhula even pompano mitsonkhano inayi iwo anali front kuti asinthe chani asinthe mkulu wameke ndiyeno amene achawo akanene kuti MCP kene kuti takhalani apa ndinu minister of chakuti I know kunena kuti a president is due kusankha nduna zatsopano chani koma inu mpaka na akasankhe Akaliati no ndamene ndikunena kuti ndifukwa chake if we don't understand, you understand, we cannot understand kunena kuti ndale za ku Malawi timazitenga ngati kuti substance ndizanyumba mwathu. You don't understand mwafika. Let me give an example with a very good example. Ineyo member of parliament wakwathu analowa mboma 2005 that is kukula kwanga ndakhala ndikumamva kunena kuti anthu ankanena kuti ukoti uko kuma amapha anthu ukoko kumapha anthu. Ndakhala ndikukula ndinadziwa kuti kumene kuja ndi kwa MP nditakula nditapita ku school ndikuphunzira kumadziwa kuno no this one is a member of parliament nditayamba kupanga understand kuti kodi politics ndi chani. That was 2005 kuzafika lero kodi mukuti abambo amenewa sana tope kodi osapanga resign okay despite kutopa kodi iwo osatula pansi udindo bwanji and appoint somebody wachinyamata kuti uyu waphunzirako can you vote for this person koma akukakamirabe pampando kumachita kufika point yogona mu parliament. Why chifukwa chonena kuti they are greedy. Ndi anthu onena kuti safuna kupereka mpata kwa achinyamata amene akuphunzira ngophunzira kuononga fees because there is no place for them. Akukanika kuwapasa ndithu kuwapasa mpata. You understand? They failing to give a space to the youngsters. At the end of the day, these people are getting old. We are all getting old. Komano, kukakamira pampando mpaka na muchite kumwalirira pampando pacha when the time God want to take you. Koma musana phunzise wachinyamata wina aliyese. That is killing the nation.
That is you now don't love the nation. Sumu kulikonda dziko lanu. Akuje osewa wawa andalewa zimene akuchita. Osewa andalewa wawa. Zimene valibe amene akukonda dziko lake. Chifukwa sakupanga understand kuti akati munthu kukonda dziko lako nkuchita chani. Kukonda dziko lako iwe nkuyimirira nkunena kuna kuti you know what? Ineyo ababa ndimayeneka anthu ufa even ineyo kujeni kwanga my ujeni andikonda. Koma panopo ineyo I'm saying sindikuyimaso. Adivido ndikuone export zavuta kwa maiwa chonde ya makeup yokhamuziwa pasako chonde. Sanga so ya makeup amene ali ndi drama. She has done I mean she has been in politics for quite long. Koma so ali ndi ana they outside Malawi. No, she's got money. Abapo ndi I cannot lie to you. Ali ndi drama. Sanga faneso ndifeyo apa ungoloti kwanena mabanka ife tikungoyima pa chilungamo chonena kuti tathandize. If you take 1 or 2 3 things Olokapena azasiya kuti yankha phone, it is okay. I'm fine with it as long as I'm saying no. She's above us. She's above us. Because of Anga Pogoso, but she's always above us. Maona? Yes. Pamene ndikunena kunena kuti that now is the time for Achinyamata to understand. Komanso it's the time for anthu amene wawa akuzitenga kuti yayi ine chimene chati sokonezera chine chichonse chonena kuti amalawi ambiri akakhala kunena kuti okay ineyo ndili mboma amazuza kuti ineyo ndakhala papa palibe anga ndichonse kuyiwala kunena kuti zinthu zinzosiyana. Give a chance to Achinyamata amene akubadwa mibadwa imene ikubadwa zinthu zinzosiyana. Let them learn kupanga zinthu zoyenereka. Mwina anthu ena sana pere zimene iwo amanena anthu akhozoona ngati ngowanena tipulitse mwina panopo zinthu zingapo ziwiri zitatu zimene iwowa anayankhula mukuona bwa ikani ma voice note iwo ndiye mundifuna beneyo kapena ndi mukhale mukuzipiranso kutiso nesati after voice note tikambira naso pompanoso chabwino ndimaona ngati undipire katrai mali mukhale mukarenga tinki mkozo karenga tinvestera nditu in 4 minutes come back. In 4 minutes come back. Tipangaso inaso ya 5 minutes. Kumano ya 4 minutes. Tisana video kosio. Tuka misozi kumanyanga kuti usadandaule kusanyeza kuti mawu usadandaule akubwera chifukwa chikhulupiriro chimene ali nacho ndandira kale kale amadziwa kuti apapaenda chonchi apapatere ife kulikonda kumalira kumatani chonchi chifukwa cha apo chisisa tinacho so chisisipire kwakonda ine kuloko mafoni ena amene ndikulandira nanga akaliya anthu akulikonena za akambala ndi anthu akunena kuti anangoyenera sakhala kuno ndi antchito cha koma kalira amene akunena choyipa cha akaliyazi akukoti nanga akaliyazi ndendo mango akuzoti it's too early it's fresh give us time dula akaleta kuimbireni anti beauty anti beauty kaliyati ndineyo I don't mind even wina lesatapita ukachita share wina kulikonse. One chonena kunena kuti pama vote 6 I think 700 chakuti 748 sangatangi even less than the 48 votes. Ndotanga 21 ndikumpasa Patricia Kariati. And you are expecting me to come and even campaign for UTM unless if my dad has arrived from death. Pokapo kabambwanga wazike kwa kufako ndikapeza ali pakhonde pampando. Then I'm going to do that. Yes, I'm going to do that. But otherwise I cannot even do that. Aiso sa ndiboso. Aiso mwina soma 41% sawo semwe. Analera izinto zokuti ziyibike. Adose ndimakira nawo nalazi zake kai. Ajina ka utelele. Ajina Felix Njawalandi zake, Kwesi ndi zake. Osaja mana kuti nalazi zake. The only way should I suffer because of the legacy of Jirima? I cannot do that. I cannot. I'm big enough, Mom. Mom, I'm so big enough. Kapana mwina pena kuti iwaje mwina natengera mwa internet jama anali kwina kuja ana bina kwina kuja na makali za office kwao kuja.
Come on, we've been there for the party, struggling, suffering, what name them? Nde mtu Patricia, nde mtu ina kafika kana ora Patricia mwina sangapangire decision because of SKC. Is he alive? If he was alive, it'd be better. It would have been another way with this Gira Manyas. But if not alive, and I'm getting this rudeness because maybe he's not alive. Don't worry. No, I am okay. I'm all right. I'm all right. I will not make any wrong decision because I'm frustrated or whatever. It won't be a wrong decision. No, it won't. It won't be. And tell them that whatever decision I make is not going to be a wrong one. Yeah. Very good. No, don't worry. If I have a Mavina, but Mavina, so no good fair, we are stress free. Yeah. Yes. When? Kwambiri kuvina kwa uja kuvina. Ndipoti dakavina be. So don't worry, mom. Akweni timati ngukupa nimone. Muri bwanji. Oh, ziko kwa bino guys. Ndithu. Ziko mene chirungu. Oh, okay. Kulo wanga ndithi mai ang'ono sona ni mai ande. Hapo ndo sipitiza na vile. Okay. Yoyambirira indimeneyo ndiye mwina tipangeso play yachiwiri kuti anthu so ayipeso bwinobwinonso sicho nchokodi pito ndithudi chabwino. You are not alone. Pakizhinji tuzingapo lese MCP ndekutata unena kuti ataona kuti afford 3 ataona kuti UTF 4 ataona kuti DPP planning mate mukenzori mtu apita kuti DPP MCP minister where go UTF where go afford mtu apita ku DPP atabatsa no yani mumeri kwa MCP atapita kalani mate ilibe soko 10 months down ndekuti so pamene popo ino ndekuti political career yani kuta in 10 months time hata upatsani ndirama kuti mpange ikabva mawese zamene mapanga 200 million ndiwo chepa kuti 200 million ya komano in 10 months ndekuti ife tosi tikhazisira mayano mayendacha tozungulira ndife pachatiso ndi movement apezeka kuti tiononga tsogolo koma wena kanena kuti pita ndikulani mitende kuti mwina ku DPP ku DPP yakhona pa DPP in my high chances also despite zimene zozo kuti before mukhala kuti threat UTM they'll still come back abula come back nda UTM kutanena kuti ya atoka sana ndikulani mitoko opposition ndipo tikasema maneno yenge kwa okay kulia that's what you want to fund and get going for ngocho voyo wacha ndilo sikali UTM mwene leo sina kuti ndipita sibona kuti fauli ndipita kamena kuti I'm not yet healed but frankly speaking after working since 2017 ukafika siku lale ku UTM ndikandi 21 atu akanodora over my dead body imene yoyo as strong as I am I can over my dead body. I will never do that with those people. I also agree. I will never get my work on. So my MCP zoti singaita ngedespite ili ndi ma resources ili ndi nayo sifuna kuka yes apo konde ili ndi ma resources sifuna kuka mboma ili ndi vuto kunja kusoti maiko ena onena kuti msizi kwenda ama wina ndi njira zawo
ife sitimafuna akabambe ndiye ndizonena kuti ndi 50-50. That's why we are saying to say kuti chiganizo chofuna kuchipanga muganize ya pali kunyamuka kupita koma pali wakona kuti imene ndikususa ineyo ndiyopita ku UTM kuja msingapanga pali zinthu zimene zikhoza zimachitika anthu akuyang'ana pawiri akuyang'ana kunena kuti UTM icho pakuti pasavute ndino ndeyithera pombo ndayithira pombo ya ine ndikakondolesa patathera pombo kuti atengera popfunzo asogolera tebwelika nakhala 200 koma pamene panakhala yopansi amene nakhala pansi pamene pajatu ndi anthu amene akabambe achina njawala achina kalonga achina khwesi tobwe kuti tizipangisire jeyi vene apanga anagambirana kumbali ndokubwera ganizano kuti apange revise ya constitution because revision ya constitution it was very tricky. Achita revise kuti ipange chani kuti ipange kuti akhale ndi vice president wachibwana komanso president alisankha ndi vice president asisi muli kuti amene akumufuna tikupezani musewu neneso ndichomoka pamene ndingodikira munthu ena atenga anthu ena awiri atatu asala nyamata awiri so that was formed utachita kumudenda utachita kumudeti koma anthu awa amapuma ndale amachita ikuti kunena kuti anthu akwalangiza akwauza nena kuti iyayi ku MCP kuja kulibe tsogolo MCP ikutha basi mwakuti waja kunena kuti iyayi in 10 months anthu aja akudzika pa budget yakaliyariyaja waona anthu aja kuti in 10 months time inuyo muka MCP jikaluza ifeyo tikhala manyaka enieni tikhala mapesi kupinopote mwaona akudzika pa budget ya ndani yakweni aja so decision iliyonse imene akathandiza akweni aja kuti apange iwo akudzipanga kuti iwo akhale part of it mwaona so like the people akapanda kupanga zimene iwo anthu aja akwauza ndekuti zinthu zezitani zivuta apakanalize zipani zonse akuti kuja ena auza nena iko sikuja sakakulandireni ena akuti MCP jekutha ena akuti MCP has got chances kuwina zisankho izizi ndemudakhala running mate kumekuja ndekuti deputy mukhala vice president zambiri zimene zakambidwa pamene paja komano on top of all those things chimene chandiuza liona kuti 200 million yachepa ndalama imeneyi ineyo. Do you know why akunena kuti yachepa? She has been in politics quite a long time, and she knows all the things that are happening party after party. She's been from Bakiri to Joyce, but to being to Joyce Banda, from Joyce Banda to what? Those are the things that Lily, even herself, she don't understand herself. Because if I was her, I was gonna take my time off and stay home. I mean, why? Apo Maliti. Life is too short. How many? Why don't she just sit down? Because even if you can see, they just want to use her also. Politics is not sure in Malawi. Politics, they made it to be a data game whereby politics is supposed to be a good one for people to help and change, develop. We need development in Malawi. Politics is supposed to be like that. But if you can listen to even the way they are speaking, you know, like you know, those kind of stuff. Yes, you know. So if you can listen,
There's nothing good about helping Malawians as a country, Ababa. No, And it's to about Andone them. in the it's for them. What am I gonna benefit? If you can see the second voice note, the way they are explaining, it's their own benefits, not for Malawians. Not for poor Malawians, the disabled, Ana Ovutika, and for my widows, my wife, the people that are supposed to them to swear to save. It's not in their head, Panobo. What is in their head is what am I going to benefit? What I am going to benefit. So in this minute, and as if understand this, these are the kind of people we call politicians and we look up to. Okay, so you are one this is a say. This is message Papa said. I don't think even kudela kwa wakaliati wantu angavote MP say. It's a scandal. This is a big scandal. Komano people, Amalawi don't vote. If she can take out 2,000, they will vote for her. Because Amalawi is understand. 2,000 is for one day. We are looking for a long-term help. We have to look for a long-term help. Okay. MP. So, Papa after losing 20 million, yes. Account is not the same. Account is not the same. Also, Ababa, it should make Malawians see good. Okay, so ngadawawa akukana 200 million. Ndiye kuti kodi nziko muno ndrama zozili monzi ngati ndizijano timanena zija kunati chuma cha Malawi chili mu anthu amene sakumangidwa. Chuma cha Malawi has to be discovered. Chipangidwe recover. Athu achitenge chuma chija chili mu anthu amene wawo amagwira ntchito mkatiwa. Ngati iwo akunena kuti 200 million ndrama yochepa. Ndero mukuona ngati anthu ena ndrama zinga. If you take it the bank account. I said to make things worse. Wacha kunena kuti chipani cha UTM chitatha I'll be even happy. Where is she seeing Mary? Where is she seeing the Chilima's family? There is no loyalty. Where is she putting them? There is no loyalty. Palibe, I'll be even happy. Atengerepo puziro. So I'll be find out asanka mutola kwe. Komano, kudu uiwane Malawi jawe? Kudu uiwane Malawi jawe? Kabambe ucha anasanka mutola inelera. Kabambe yes. Akutiwa economic ya Malawi mene imetani imeendera. Kabambe ucha anagwirapo ndi top organizations, top countries. Anagwirapo nao ntchito akudziwa yeye ucha kwene angapange some of these things. Or my resources, the resources imene ingathandize Malawi cha kuti ipange chani ipange develop. Anti uwajao anakangovomereza anthu anakapatsa ulemu. Anakapatsa ulemu. Yeah. And this is what they promised people kunena kuti tidzavomereza aliyese amene angadzarani angadzawine. It's just unfortunate kuti pano pakubwera kumadzana kuti iya anti anthu amene akwalangiza akwauza kunena kuti zona angasiye akuti zona angasiye akuti zona angasiye. That's anthu anaona anaponye mavoti anaona kuti mwanthu amene wawo mulibe muchiti mulibe muchina chilichonse. Okay, they might have, tisanene kuti mulibe china chilichonse. When they voted, okay, we have to look at the position unali wa president. Iwo aja pampando wa president alone, she cannot change ujeni dziko. We need munthu amene ali ndi experience kuzinthu zimene zikuchitika. So when you are speaking of her, she's good at some other position. Akaliati is good at, helping, for example, ku gender-based violence, kukwana, kutagwira nawo ntchito Akaliati quite a long time. I mean, azibambo ambiri amangidwa kwambiri. Sama sekerera, she's very good at that. Komano, we are talking of kuti unali udindo kupanga compete as a president. She need to understand. This is not like kuti mwina competing to be minister of gender. Ine kana kaona ata mapanga compete za minister of gender. Kana kuti ndipo anthu inuyo ndino anthu okondela ndipo anthu inuyo. Ine ndikanauze chilungamo because ineyo personally we have worked with Kaliati.
zokhuza ku anthu azibambo ogwirira wazibambo ankhanzawa ama personally she could go ndikuchita kukaonesesa unati munthu uja watengedwa ali kunkati, you know, she's very good at that department. Komano apapa iwo ajakweneka so investe kuna kuti unali upresident and kumalawi ndizovuta kuti the whole Malawi to believe in voting for a president wa munthu wa mai. Yes, mambokesa kumalawi. They will fight you. They will fight you and put you in a position where as it is panopo the bad thing ndiona kuti Michael Usi akukokera uku akaliyatiwa ndi amene akutulukawa ndeno. No, it's not going to be a bad thing. I mean, and Amena Kusala ku UTM, they have to thank God for everything. Amena Kusala ku UTM or Kabambe is there. Let him now make the if Kabambe has gone to UTM, put it to help the UTM and you know compete. Let him do the right thing. Koma if he went there to help to destroy UTM unde ipangidwadi. Komano ngata Amena Kutuluka, let people go. Amanena kuti if you love somebody, set them free, let them go. Muma kam kusegula ziseko zina mulungu akusegula ziseko zina zoti muone. Don't that yani samali mbikire chiseko chimene chasekeka kumachimenya chimene mulungu aseka. Let us ask God open another door. Ama kasegula ka window pamene munthu makapezeke kunotu watulukira. So ngati akunena kuti afuna kutuluka ku UTM, alekeni atuluka ku UTM. It is okay in izindi ndale ndizosilana pamene kuna kuti anthu amvesese ndale ndizosilana siza nyumba mwakwanu. Si ufumu uyu kuti abambo anu amwalira ndi ufumu uja uzipitirira nyumba mwakwanu. No. Pachizungu amatiloda amati if you love something set it free. Set it free. If it comes back then it's yours. It's yours. If it doesn't come back it has never been yours. Yeah, it will never accept it. So hey, so that's what we can say. Apite and pamene atsalireo that's proper achigwire chipanicho and apitirize mwandimvesesa. That is it. Koma kuti nkomaso iwowa apakuchita kuoneseratu kunena kuti okay anthu ifeyo sikuti tikupanga kuti tifuna kugwirira ntchito a Malawi olo kusintha dziko lathu. Zimene zikuchitika pamene akuyankhuliramo is for their own benefits, not to benefit the whole Malawi as a nation. Many anthu akukambirana. That's why you have to know kuti politics si zinthu zoti tisewere nazo koma ni mmene iwowo anadzipangira. Ndifukwa chake kubwera kumene kukubweraku anthu akuyeneka asinthe mindset kuti politics aziziwa kunena kuti politics ndi chani. Ndi chinthu chonena kuti tigwirizane ino opposition ndife amene tili mkati tigwire ntchito limodzi poteteza chuma chathu poteteza anthu akamabweresa makampani awo azipereka matax oyenera ndipo ndalama zizipitadi kuboma osati ndalama ma 48 billion makampani azinyengo akulowesera nkumayika mmatumba mwawo. These are the people that are supposed to be arrested, to be in jail. Excuse me. So yeah, ineyo ndiyimire pamenepo. Otherwise kuti mwaposa apa ndifantho chimwa ife kukamwa kuti ndakhala pano lijandikale tayankhulapo zambiri komano kaliyatiwo kumene aliliko akaonera NEVEE mwina akozusita maganizo nena kuti yayi mwina ndibwerere mbuyo ndikhalebe konkuno ndipo ineyo ndimene chonchi kuwapempha anthu amene ali nanu kufupi. Yes, the anthu ambiri amene ali nanu kufupi mwina sangakuuzeni they don't love you at this point in time. Ngati zavuta, please put your tools down, stay home, enjoy your money, enjoy your passion, enjoy your life. Izizekeni basi. Yes, don't allow people to use you as a tool. Hey, do not allow musalolele ine ndikuuzani munthu amene wakulangiza wakukonda wakusina nkhulu ndi nasi now they will use you because there's a certain grace that God has given you. You have a grace, so people want to use that grace in your be in your love yourself, be your own, don't be your own enemy of progress. Anthu awawa zakusakani nthawi ina yake mukuzipumira le bwanji tingokutengani mukakhale pa mpando paja basi tusimumakachita zambiri muzikangotiyang'anira. They will come after you. Koma now panopo aliyense ali pakalikiliki kuyang'ana who can I use kuti andithandize, who can I use. They will just use you and then kukulekani. For now mmene zateremu basi thank God and sit down. You have been there, you have done it. We appreciate you for the good job. Ineyo ndakakhala kuti ndine Mike Aliyati ndinakapanga kongachweta akabambe ndikuwauzana kuti tigwirana ntchito whatever the case. Mukatu tinene chilungamwe akabambe achawo ali chance yoti akhoza kukhala president wa dziko la Malawi. Exactly. Ndanenaso zimezo I think 3 days ago in my life. Ngati sizikhala apapa mwezi chaka cha mawachi
akozokhala mwina 2030. Yes. That is 2030 yeso tungati kuti sikukhala kuti kuli revolution. That is. Komano kuti muonetsetse bwinobwino mukaona face nkhope za anthu mmene zikuyenera kukhalira pa president. Nkhope za anthu mukaziona ndi nkhope zona kuti munthu amene akhoza kukhala pasi ndi kuyankha mafunso oyenerera okomera dziko la Malawi. Kabambe ujayo ali pa 1. Yeah, yes. Ona? There's nobody to compete. Okay, in another way, let me say this. There's nobody to compete with the guy when it comes to kuti agwima yeuja gwima abo. Yes. Olotinene kuti aime abo ndi abule achakwera. Aya chepera kaba. Nane naso mu live yanga ina ageso nena kuti. Yes, akuchepera kaba. Yakuzotsamwa the guy is smart. Yeah, the guy is very smart. Ndeno I don't know. Kunena kuti munthu kumachoka ku UTM kujako kumakayangana kwina pamene ma chances abwino ali ku UTM komweko. Because the guy is great. The guy is great ifo chonena kuti aona kunena okay, so awawanda anthu amene asunga chipani. Exactly. Kabambe so ninene chonchi. Kabambe, if Kabambe is wise, I would say kuti politics is a dirty game. Koma if Kabambe is not in that dirty game, he will, supply his career by giving career something ku UTM. Not in that famine asunga chipani. Anena kuja kunena kuti inuyo akaliati you are a threat. UTM ija ikozo kupatsani uchani running mate kapeno vice president. Ndi wacha akaliatacha afulumira ndi ma voice note awo. Akuti yayi ine opposition yayi. Ndikuna mbomamu basi. Ndikuna make pachimanthu panta pachuma mbapinese ndi mbapera. Ndikupeka ndilemere ndi mwe boja. Akutiwa unena kuti akhoza patsidwa vice president ndi ndani ndi Akabambe. Komano iwacha akunena kuti yayi ine vice president wako opposition ine yayi ndikufuna vice president wakuchani waku ruling party. Okay, achimwene ndinene chonchi. Tikachitenga chinthu chikuchiyanganisisa bwinobwino, in truth chinthu chichi chalakwika kale kuti chalakwika in truth tikufa ife tikumayamba chilungamo. Akabambe muchoka ku DPP nkubwera kukusayima u president palakwikadi. Koma chifukwa chachani? Chifukwa chonena kuti anthu they are looking. Anthu they are looking at UTM ndi DPP. UTM yoseija ndi DPP. Kodi munthu chifukwa liweyo wabadwa komalizira sungakhale mwana wa kholo limene lija. Mafusafuso labwino ndiwe mwana kaya chitwango la sibona. So amene Akabambe is just like last born. Achoka komalizira kupita ukajoina UTM. Ndiye kuti iwowa is still mwana wachani. So naneso ndikupange ni collect pamene popo. Chifukwa mukamati UTM ndi DPP then funa ndikuuzeni. Mukamati DPP ndikilanikana ndipo mwanena zona tu inetu amnot mwanena zona tu. Ngati mukuna kuti UTM ndi DPP then funa ndikuuzeni kuti UTM ija DPP yonse ndi UDF. Tiseke pamene. Osewa awa ndi ma UDF. Chifukwa nena kuti pamene pa. Inu simaona anthu a UDF amapita ku mulako alo. Ndimvereni. My point yanga ndionena kuti politics is a dirty game. You might think kuti akulaula ndikabambe. Kabambe ndi president inomuona ngati president ndikabambe. President adakalibe bakiri wa UDF. Ndikumamuuza Kabambe uchazochita panga chakuti. Chifukwa kuti kunena kuti mwanena nokha kuti UTM ndi DPP. So musayambire pamenepo yambira niponena kuti UTM DPP ikozi UDF kumene idachokera. Kani yake ismezo zo simu kunama po chicho seso. Kani yake timeneyo kumene. Politics is a dirty game. Kani yake timeneyo. Mwaona. Yeah. Chifukwa yake ngati munamuona atupele 2019 anachilimika atata kugona iye uja anathamanga atata ndituma amadziwa zona kuti yayi chikakugwirayi nichino yamavulani. So tiziwe kunena kuti UTM DPP UDF
zimene zosathaziziwa zachokera kumene kuja. So kani zake ndi zimenezo kumene. ineyo ndithokoza chimwene kuti munandiyitana pano pa page Ineso pano. Thank you so ndithokozeso much, I appreciate. Ineso ndithokozeso kuti nditakukodolani inu munena kuti ayi mulipo muli ndi mpata tikambiraneko ziwiri zitatu. Izizi ndikhani zofunika kuti tikakhalakhala tizikambirana. Ndikhani kuti zimatitsegula maso makutu. Exactly. Yeah. Timambo exactly. Tikazipa kuno ya Malawi ndi watu. Izibwerabe umatsarani kumaza uswapo imozi. Kumaza napo pamene pandi. Ndeno iyayi tipange choncho tinakakambako pang'ono za Felicitas. Anthu akunchitira sanje Felicitas. Inu mukuona bwana. Yeah, Felicitas anthu akunchitira sanje. I mean the girl she's doing great in entertainment industry. Tinene kunati entertainment. Nyauyu is doing great. Ineyo, if Nyauyu come across this video, I can advise her to open a case against the person amene wayamba kupanga kumafalisa nkhani zija zimene akumunena anthu angompangira nsanje. Because what are we trying to do? We are trying to make people understand kunena kuti don't just judge people that you don't know, or don't create nkhani zabodza. You think ngati imene yabwerera nkhani ya Akaliati tifeyo tayika mamu nkamwa Akaliati mesa timamvesera audio yawo. Exactly. So muntu akuti uli ndi ana atatu, they are accusing her uli ndi ana atatu komanso yayi iwe umanunka. In another way ine ndingofuna nene chonchi achimwenanga amalawi ambiri ali ndi kuzuzula zinzawo as if iwowo they are holy like 100% perfect. Pa dziko lapansi akamati ine ndimadanda anthu amene makonda mwamu zoti kumamuuza munthu kunena kuti iwe kununka wina aliyense kuyambira president aja ine ndimanena chizimenezi kuyambira president ndi munthu woti amanunka. Chifukwa chake aliyense amafika point yona kuti oh my god I have to go and take a shower. Why do you go get a shower? Chifukwa mmaziwa kuna kuti okay no this time around I can take it, let me go and freshen up. Wina aliyense amakhala ndi kafungo kake koma chisakhale chinthu choti taonani zimenezi akuti ya anayambitsa kunena nzake ndiyeyo. Ananena kuti cha anamunena nzakeyo kuti cha I don't know kuti anamunena kuti chani komano bangopanga kuti ukudulani kuti ndizile kunjako ndizi nde sindoziwa kuti anamunena kuti chani akuti adadi once said ndili ndi anyamata abwino achina kabambe. Ndali zako Malawi code nzona. Yeah, so ngati anayambisa iyeyo kuti amamunena nzake komano iye uja ma accusation ake amene akunena kuti ndizona anamunena nzakeyo kuti anamunena kuti chinthu chakutani mwina nzapa chiweniweniso nazo ndiye kuti mwina nzapa chiweniweni akuziwana komano ineyo what am I saying, we don't promote bullying. Many people are living misery outside here because everyone is going through different stuff. People are really going through a lot. Komano kusakale because you're going through something, don't take your stress out to, your anger to other people amene akungopanga zinthu zawo, because in so doing umatha kusipangira block your blessings. Mwandimvesesa. So amalawi ambiri amene they're like ali ndi ana atatu. Okay, olata khala ana atatu, then what's our business? Do we feed them now? Sisi kuti kuzata nazampanga expose kuti akuyenda ndi aikayo though wina yonso anaonjeza kunyoza. Is it not maybe the story of the girl amene amaenda akuyenda ndi abambo mwina kapenati anaipanga expose ndiyeyo Nyauyu? Okay, so ingati nkhani yake ili imeneyo ndizijati manena zija we advised kunena kuti I think iweyo ndine tingoisiya khali fika ikuoneka kuti is very complicated komano it's personal thing. Yeah, mwina akuziwana kapena onse akumwa padziweka pamodzi why did they attack one another? Akumwa dziwe limodzi winayo akupereka kwa zambiri kwina kwakupereka pamodzi. We do not know. Komano yes ifetiyeni tisazike pano ife tasazika kale ndikataye madzi uku kumusa ndithesere banja ne sikoma kwambiri anthu amene mwatithandiza sozeruso ngati maka milongo Falklands anyway mwatithandiza kwambiri zero momwe tikhale pasi tizikamba inuyo nkhani mwaitsata bwino kwambiri mukudziwa ili ndeno mwina zapa chiweniweni ifeyo sitingatani sitingaikirepo mulomo sitingaikirepo mboni so zapa chiweniweni mano timakunyadirani kuti mukabva kukodola kwathu mwabwera pano
kuti mabwera tigawane nzeru zimenezi tikambirane tione kuti zikhala bwanji mukhale ndi usiku wabwino kulikonse kumene muli pakachitika zina zakenso tibwerenso tikambiranepo zochitika nzambirimbiri makamaka ngati zipani izizi zingapange offer a position maikali yati tidzabweranso tidzayankhulanso imene apangira bwanji imeneyi ndi chiyani aunamo chiyani imwe tidzabweranso komano aziti isiye pomwe tirekere pomwe ayi apapa tirekere pomwepa basi nane ndithamange kuteko bhatiri apapa lili low ndiye kuti nthawi ina yonse ithekaso kuduka ndiye tichiteso za chaji tazike okay takunyadirani komano se guys mune ndine Conex Banda komanso Pido International zikomo kwambiri one love